na nɔte ɖo wanyi ji. Thème mítɔn e wɛ nyi ɖɔ l'amour. Ɖo nu a kpɔn ɖo egbezangbe ɔ, a kpɔn agun mítɔn sɛgbɛ, a mɔ ɖɔ que wanyi kun sɔ ɖe ɖo egbezangbe o. A kpɔn agun mítɔn egbezangbe ɔ, a mɔ ɖɔ wanyi nugbo nugbo tɔn kun sɔ ɖe egbezangbe o. Wanyi ɖe ɖo agun mítɔn egbezangbe ɔ, c'est sur condition. E sɔ nyi wanyi ɖe ba Mawu ɖe a, e wɛ zɔn ɖe mí ya fi zan mí jlo na kɛ nu ɖo xota mɔnkɔtɔn ji mí ɖo wanyi ji. Egbezangbe ɔ, a na mɔ ɖɔ gbɛtɔ gege tin. Mí sukpɔ bo ɖo Mawu sɛn wɛ. Mí sukpɔ Mawu sɛn, mí sukpɔ Mawu sin xwegbe yi wɛ. Amɔ walɔ ɖe na mɔ mí si gbɔn wanyi dali ɔ, e sɔ walɔ mɔ wɛ a. Mí fɔn bo ɖo sɛn nyi wɛ. Amɔ wanyi ka xwedo sɛn mɔnkɔtɔn lɛ a. Ah, Mawu sɛntɔ sɔ si wa bo a. Mawu sɛntɔ sɔ si li ta nu mɛ sɛn a. Mawu sɛntɔ sɔ si kanfa a. Mawu sɛntɔ sɔ si blo le a. Bɔ mí ɖo sɛn mɔnkɔtɔn nyi wɛ egbe sɔ, egbe sɔ. Amɔ ɖo sɛn mítɔn lɛ mɛ ɔ, wanyi ka xwedo a. Nu wanyi ma ka xwedo a, nɛ wɛ e ka si ylɔ mí ɖɔ Mawu vi gbɔn? Alléluia. E wɛ zɔn nu a kpɔn nu lɔ mɛ ɔ, ɖo 2 Jean 4. 2 Jean chapitre 1er, verset 4 à 5, Jean ɖo xo ɖe ɖɔ nyɛ kpɔkpɔ finɛ, oui. J'ai été fort réjoui de trouver de tels enfants qui marchent dans la vérité selon le commandement que nous avons reçu du Père. Ah, Jean ɖiɖɛ bo ɖɔ, xomɛ ɖaxo ɖe hun mi tawun. Ɖo etɛwutu? Xomɛ hun mi ɖo hwe ɖe un se bɔ gbɛtɔ ɖo sɛn Mawu tɔn nyi ɖo agun mɛ ɔ, e ɖɔ xomɛ ɖaxo ɖe ɖo hunhun mi wɛ. Ɖe un se ɖɔ ye ɖo sɛn nyi wɛ, sɛn ɖe nyɛ ɖe, bɔ ye ɖo Mawu sɛn wɛ, bɔ ye ma ka sɔ ɖo alɔ ɖo nu e nyi ayihɔn tɔn ɖe mɛ a. E ɖɔ xomɛ hun mi tawun. Ɖo etɛwutu? Ɖo Mawu ylɔ ye, nu ye na sigan sɛn Mawu wɛ. E ɖɔ xomɛ hun mi. Ɖo etɛwutu? Ɖo nu e ko nyi walɔ ayihɔn mɛ tɔn lɛ ɔ, ye sɔ ɖo ɖe mɛ ɖebu a, ye gbɛ nu e ko nyi ayihɔn tɔn bǐ xwí, bo ɖo Mawu sɛn wɛ ɔ, e ɖɔ hwe ɖe un se nu mɔnkɔtɔn mɛ e ɖo sɛn nyi wɛ, bo ɖo gbɛzan ɖo nugbo mɛ, ɖo nugbo kpo dodo kpo mɛ ɔ, e ɖɔ xomɛ ɖaxo ɖe hun mi tawun, oui. Et maintenant, E ɖɔ amɔ din ɔ, ce que je te demande, E ɖɔ nu ɖe biɔ wɛ un ka ɖe din ɔ, nu e biɔ mi wɛ e nyi Jean ɖe din ɔ wɛ nyi ɖɔ etɛ? Kyria. E ɖɔ Kyria, nu ɖe biɔ nyɛ kpo ɛ kpo ɛ Jean ɖe wɛ nyi ɖɔ etɛ, oui. Non comme te prescrivant un commandement nouveau. Ah, e ɖɔ nu e ɖɔ nu gbe un ja wɛ nɔ jlo na we sɛn yɔyɔ ɖevo a. E ɖɔ sɛn yɔyɔ ɖevo un ja na mi a. E kɛ ɖɔ ja na mi sɛn ɖevo, bɔ e na gbɔnvo nu ɖe Mawu ko na mi wɛ, amɔ sɛn xoxo ɖe Mawu na mi ɔ, e jɛn ja na mi, oui. Mais celui que nous avons eu dès le commencement. Ah, sɛn ɖe mɛ ɖe mi ko xwedo sin bibɛ mɛ ɔ, sɛn ɖe na mi ɔ, sɛn mɔnkɔtɔn jɛn mi jlo na ɖɔ nu mi, oui. C'est que nous nous aimions les uns les autres. Ah, sɛn ɖe Mawu ɖo bibiɔ nyɛ kpɔkpɔ ɖɔ etɛ, mi ni ɖo wanyi ɖaxo ɖe nu miɖe. Alléluia. Alléluia. Ɖo mɛ ma ɖo wanyi ɖaxo nu eɖe lɛ a bo ka ɖo Mawu sɛn wɛ ɔ, si ɖɔ mi yi wan nu Mawu a. E wɛ zɔn bɔ Jean ɖiɖɛ nyɛ ɖɔ nugbo mi ɖo sɛn nyi wɛ, mi ɖo sɛn nyi ɖo agun mɛ wɛ, mi tunwun ɛ, nu e blo le ɔ, e kun sɔ jɛ xa yi ɖa wa misa o, nu e sɛkpɔ yi nu ɔ, e nɔ blo le a, nu e blo le ɔ, e nɔ blo le a, nyi nyɔnu ji vi ɔ, e ɖo hwe mɔ na wa agun mɛ, e nɔ nyɔnu ɖo na wa azɔn le ɖe agun mɛ a, nyɔnu ɖo na blo le a, sunnu ɖo na blo le a, bɔ mi tɔn lɛ bi xwi, e ɖɔ nugbo wɛ mi ɖo sɛn ɖo agun mɛ, amɔ wanyi ɖe Mawu ka biɔ mi, sɛn ɖe Mawu ze ɖ'ayi, bɔ e nyi wanyi ɔ, sɛn mɔnkɔtɔn e ɖo na ɖo mi mɛ dandan. Egbe jɛn mɔ sɛn mɔnkɔtɔn kun sɔ mi mɛ ɖo egbe zangbe o. Sɛn ɖe nyi wanyi ɔ, e sɔ ɖo ɖe mitɔn mɛ egbe ɖo agun mɛ a. E wɛ zɔn azan mɔnkɔtɔn gbe, nu a kpɔn ɖo Jean mi na xa, nu a kpɔn Jean 13, verset 31 mɛ. E ɖɔ hwe ɖe Jesu na nuɖuɖu devi tɔn lɛ gudo le, bo na ye wɔxuxu bo ze wɔxuxu ye bɔ ye ɖu kpe bɔ ye nu vɛn kpe ɔ, e ɖɔ Juda tɔn sin xɔ mɛ. Ɖe Juda tɔn sin xɔ bo ɖido ɔ, etɛ wɛ jɛ? E ɖɔ Jesu wa ylɔ ɛ bo ɖɔ ye ɖɔ nugbo wɛ, un na mi acɛ, un na mi hlɔnhlɔn, bɔ mi hɛn azɔn gbɔ nu gbɛtɔ lɛ. Mi nya gbigbɔ ma sin gbɛtɔ lɛ ji, mi tu kan nu gbɛtɔ lɛ, mi wa azɔn jɛ wa lɔ kpakpa ɖe nkɔ ce mɛ. Amɔ un jlo na mi sɛn yɔyɔ ɖokpo, ɖo etɛwutu? Nu mi ɖo azɔn wa wɛ, bɔ wanyi ma ka tɛntin miɖe tɔn a, azɔn mitɔn na ɖe xlɛ mi vi ce a. E ɖɔ nugbo mi hɛn azɔn gbɔ nu gbɛtɔ lɛ, amɔ mi tin ɖo na mɔ miɖe gbɔ, mi ɖo na ɖo wanyi ɖaxo ɖe miɖe. E wɛ zɔn Jesu ɖɔ nyɛ verset 34 mɛ ɖɔ etɛ, oui. Je vous donne un commandement nouveau. E wɛ zɔn hwenɛ Jesu lɛkɔ wa, e ɖɔ cobɔ Jesu na ylɔ eɖe ɖɔ nyɛ bo ɖɔ tɛ, e ɖɔ diɔ mi ko wa azɔn, ko na mi acɛ, mi ko wa azɔn ɖaxo ɖaxo lɛ bi xwi. Amɔ sɛn ɖe un ja na mi diɔ, un ja na mi sɛn yɔyɔ ɖokpo ɖe gbe na wi. Aimez-vous les uns les autres. Sɛn ɖe un biɔ mi ɖe egbe ɔ wɛ nɛ tɛ, mi ɖo na yi wan nu miɖe lɛ ɖo egbe zan gbe wi. Comme je vous ai aimés. Mi ɖo na yi wan nu miɖe ɖi ɖe nyɛ ɖesu yi wan nu mi gbɔn ɖɔ wi. Aimez-vous les uns les autres. Mi tɛnkpɔn bo yi wan nu miɖe, 35 wi. À ceci, Hwenɖe mi ɖo wanyi ɖaxo nu miɖe lɛ gudo ɔ wi. Tous connaîtront que vous êtes des disciples. Hwenɛnu wɛ mɛ lɛ bi na tunwun ɖɔ nugbo mi nyi ahwanvu ce nugbo wi. Si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Nu mi ɖo wanyi ɖaxo miɖe lɛ ɔ, e ɖe xlɛ ɖɔ c'est bon, e ɖe xlɛ ɖɔ mi nyi Mawu tɔn nugbo. Alléluia. Egbe zan gbe a mɔ ɖɔ wanyi egbe tɔn din ɔ, wanyi kun sɔ mi mɛ ɖo egbe zan gbe o. Mɛ ɖebu ɖe ma ka ɖo wanyi a, e si nyi devi Klisti. Egbe zan nu a kpɔn agun mitɔn egbe zan gbe din ɔ, gege mitɔn mi ɖo Mawu zɔn wa wɛ, amɔ wanyi ka sɔ xwedo a. Mi ɖo Mawu zɔn wa ɖo agun mɛ, amɔ wanyi ka sɔ xwedo a. Mi ɖo Mawu sɛn wɛ ɖo egbe zan gbe, wanyi ka ɖo mi mɛ a. Mi fɔn bo ɖo han ji nu Mawu wɛ, mi ka ɖo wanyi ɖo mi mɛ a. Mi fɔn bo ɖo agun mɛ gbesɔ gbesɔ, mi ɖo wezun kan wɛ, na nyi chargé ɖo agun mɛ, mi ka ɖo wanyi a. Mi mɔtɔ ɖaxo ɖo agun mɛ, wanyi ka ɖo mi mɛ ɖo egbe zan gbe a. Mi fɔn bo kple bo fɔn bo ɖɛ xo egbe zan gbe, wanyi ka ɖo mi mɛ ɖo egbe zan gbe a. E wɛ zɔn bɔ apôtre Paul ɖɔ nyɛ kpɔ kpo ɖo 1 Corinthiens, mi xa 1 Corinthiens 13. La charité ne périt jamais. E wɛ zɔn Paul ɖɔ nyɛ kpɔ kpo ɖɔ, e ɖɔ wanyi nɔ gble gbeɖe a, wanyi nɔ ku kpɔn gbeɖe a, wanyi nɔ vɔ gbeɖe a. La charité ne périt jamais. Paul ɖɔ wanyi nɔ vɔ gbeɖe a. Alléluia. Alléluia. Oui. Les prophéties prendront fin. E ɖɔ wanyi nɔ vɔ gbeɖe a, amɔ numimɔ ɖe mi do alɔ kpakpa lɛ, nu mɔnkɔtɔn lɛ bi xwi na vɔ. Oui. Les langues cesseront. Xo ɖɔ ɖo gbe tɛnmɛ tɛnmɛ, mi na do gbe nkɔkɔ ɖo agun mɛ, bɔ e na mɔ ɖɔ axuxo zo ɖe to mi ji, mi na do gbe nkɔkɔ, e na mɔ ɖɔ Mawu ɖo kpɔ xa mi ɔ, e ɖɔ nu lɛ bi xwi na nɔte gbe ɖokpo wi. La connaissance disparaîtra. Nu ɖe mi tunwun, etɛ nyɛ wɛ tunwun le, nyɛ wɛ tunwun le, e wɛ zɔn chargé mitɔn tunwun, e wɛ zɔn mɛ ɖe tunwun, nu ye si ɖe mi ɖo, bɔ mi nɔ ba mɔ na nɔ tɛnmɛ, e na ze mi gan ɖo agun mɛ, bɔ mi nɔ mi lɛ na to nu ɔ, e ɖɔ nu lɛ bi xwi na vɔ, amɔ wanyi na vɔ kpɔn gbeɖe a, c'est bon, merci. Amɔ wanyi na vɔ kpɔn gbeɖe a. Amɔ egbe din ɔ, nu ɖe ma na vɔ a. Nu mɔnkɔtɔn mi jo do ɖo egbe zan gbe. Bɔ nu ɖe na vɔ sin wezun kan mi ɖe ɖe gbe ɖo agun mɛ. Alléluia. Alléluia. Nu ɖe ma na vɔ gbeɖe a. Mi jo nu mɔnkɔtɔn do. Bɔ nu ɖe na vɔ sin wezun kan mi ɖe. Gege mitɔn ɖo agun mɛ. Bɔ mi ɖo wezun kan na numɔtɔ. Gege mitɔn ɖo agun mɛ. Mi ɖo wezun kan ma na ɖɔ Mawu xo gbɛtɔ na se. Gege mitɔn ɖo agun mɛ, bɔ wezun kinkan tɛn ɖɔ mi na nyi gan, mi na nyi président, mi na nyi le, mi na nyi le, mi tɛ wɛ nyɔ han ji. Bɔ nu ɖe ma vɔ gbeɖe a, mi jo nu ɔ do, bo ɖo wezun kan nu ɖe na vɔ kɔn wɛ. Alléluia. Bɔ nu ɔ ka wezun kan nu ɖe na vɔ kɔn wɛ ɔ, walɔ tɛ ka ja xwedo nu mɔnkɔtɔn? E wɛ zɔn amɔ ɖɔ mi kple agun mɛ gbe din ɔ, mɛhɛngble sukpɔ ɖo agun mɛ. Ɖo wanyi ɖe a wɛ zɔn bɔ mɛhɛngble ba ɖo kpɔ su ɖo agun mɛ wɛ. E ɖɔ wanyi kun na vɔ kpɔn gbeɖe o, wanyi mi ka jo do, bo tɔ ɖo nu e ko nyi ayixɔsi lɛ wu. Ganɖuɖu nyɛ wɛ sɔ le nu alɔ kpakpa lɛ wu. Bɔ wanyi ɖe ma ɖo agun mɛ gbe din a wɛ zɔn bɔ mɛhɛngble ba ɖo kpɔ su wɛ ɖo agun mɛ gbe zan gbe. Nu a biɔ agun mɛ gbe din ɔ, do ɖe nu mɛ sukpɔ. Nu a biɔ agun mɛ gbe din ɔ, mi na kple ma na hɛn mɛ ɖɔ gble. E wɛ ɖo agun mɛ gbe din. Nu a biɔ agun mɛ gbe din ɔ, e ɖɔ mɛ ɖo azɔn ɖe wa wɛ gbe bo nukɔn ɖɔ din ɔ, e na jɛ xo ɖɔ tutɔn ji. Ɖo etɛ wutu, etɛ wɛ ka tunwun, etɛ ka mɔ do na, etɛ wɛ ka nyi sɔmɔ. E nu lɛ kɛlɛ ɖo egbe ɖo agun mɛ. Ɖo etɛ wutu, parce que wanyi sɔ ɖe a. Alléluia. Wanyi sɔ ɖe ɖo egbe ɖo agun mɛ a. Nu wanyi ma ka ɖe a, nɛ mi ka si mɔ gigo Mawu tɔn gbɔn? Nu wanyi ma ka ɖe a, nɛ Mawu ka sixu jɛ to mi mɛ gbɔn ɖo egbe zan gbe? Car Dieu est amour. Bɔ fi ɖe wanyi ɖe, finɛ Mawu nɔ manifester ɖe. Egbe ɖo agun lɛ mɛ gbe din ɔ, a na mɔ ɖɔ agun wa hu jɛ politique. Mi cí politicien ɖɔ ɖɔ wɛ. Bɔ mi nɔ ɖo camp mitɔn lɛ ɖo agun mɛ. Mɛ ɖe na nɔ de, ma na kpɛ ahun xa mɛ ɖe ɔ, mɛ na nɔ de. Akwɛnɔ sin kan ɖo vo, wamlɔ sin kan ɖo vo, numɔtɔ sin kan ɖo vo, wamamlɔ sin kan vo, bɔ mi wa ma kan lɛ bi xwi ɖo agun mɛ, bɔ wanyi sɔ ɖe gbe ya. Nu mi ka kple wa ɖɛ xo bo han ji wɛ ɔ, nɛ Mawu ka si manifester gbɔn? Alléluia. Egbezangbe ya din nu a kpɔn din ɔ, eyin ɖɔ numɔtɔ ɖe din bɔ agun mɛ din, eyin ɖɔ e ma yi wan nu we din a, nu Mawu tɛ ɖe numimɔ towe xlɛ ni ɖɔ nu we egbe din, na ɖɔ nu we ya. Alléluia. Ɖo etɛwutu? Ɖo e gbɛ wan nu we wutu. Bɔ Mawu ka yi sɔ mɔ ɖe gbɛ wan nu we, Mawu tunwun e gbɛ wan nu we. Mawu ka ɖɔ numɔtɔ ɖɔ yi gɔn tɔn bo ɖɔ le ni ɖɔ tan lɔ mɛ ɔ, ni wli bo nu ɖɛ, ɖo akoba nukɔn ni, numɔtɔ na ɖɔ ni ya. Ɖo etɛwutu? Yi wan ni ya. Ɖe ɖɔ tan lɔ mɛ ɔ, akoba ɖo nukɔn bo lɛlɛ de wɛ, ɖɔ ni cɛ ɖe. Numɔtɔ na ɖɔ ni ya, ɖo etɛwutu? Ɖo yi wan ni ya wutu. Ɖe ɖɔ tan lɔ mɛ ɔ, ni ble ɖe, tagba ɖo hwɛndo tɔn mɛ na biɔ wɛ, amɔ ni wli bo nu ɖɛ bo xo. Numɔtɔ na ɖɔ ya, ɖo etɛwutu? Ɖo yi wan ni ya wutu. Alléluia. Bɔ a ka numɔtɔ, bɔ wanyi ɖe a ma ɖo mɛ ɖe wutu ɔ, a na jo do, bɔ e na biɔ ovɛ mɛ sɔ. Bɔ nu a jɛ sɔ, Mawu na ɖɔ hwɛ nyi ɖɔ le ni a ka ɖɔ ni ya, a ka jɛ mɛ bo kpa ɖɔ, e dɛ tunwun na gbo wɛ ya, nyɛ kpɔn avi ya ni wɛ n ɖe. Eye ka kpɔn onu ko wɛ, mi wɔ na gbɔ zan ɖe mi ɖo fi e mi na mɔ zan ɖe din, mɔ ma hun Mawu sɔ ɖe mi azɔnwatɔ a. Walɔ ɖagbe mɛ, walɔ ɖagbe ma zinzan ɖo agun mɛ ya. Nu mɔnkɔtɔn ɖe mi ɖe, e jɛ ɖo nyɛ ɖesu ji kpɔn. Bɔ numɔtɔ ɖo tagba kpɛ e biɔ nyɛ kpo numɔtɔ kpo tɛntin ɔ, e sin xomɛ do mi. Bɔ Mawu ɖe numimɔ ce xlɛ bo ɖɔ ɖɔ nu azɔnwatɔ ce ɖɔ xomɛwli ɖo nukɔn ni bo jawe. Mawu ɖɔ numɔtɔ ni ɖɔ nu mi ɖɔ xomɛwli ɖo nukɔn bo jawe. Numɔtɔ ɖe kpokpo mi jɛ tagba kpɛɖe wutu ɔ, e sɔ ba ma ɖɔ nu mi ya. Mawu ka ɖɔ numɔtɔ ɖɔ xomɛwli mɔnkɔtɔn e jawe ɔ, nyɛ ɖo na blo lele lele le, numɔtɔ ba ma ɖɔ nu mi ya. Ɖe ma ma ɖɔ nu mi ya, ɖo e ci numɔ ji wɛ e jɛ fɛ mɔ ɖɔ mɛ lɛ ɖɔ, en tout cas, n to lo bla nu nyɛ wɛ zan ɖe din. Bɔ e nɔ ɖɔ wɛ ɖe, Mawu ka kpɔn ayixa ce mɛ sɛ do. E wɛ zɔn nyi Mawu sɛntɔ, Mawu sɛn wɛ ɔ, te kpɔn bo zan walɔ mimɛ Mawu sin nukɔn. Ɖo alɔgɔ Mawu tɔn mɛ nyɛ sun wa mlɛ nyi gbe ɖokpo. Bɔ Mawu wa hun nu xlɛ mi bɔ ɖo amlɔ ce mɛ wa mɔ ɖɔ xomɛwli ɖe zɔn ji ce. Bɔ xomɛ mɔnkɔtɔn ya do mi le kaka bɔ n ɖɔ na gbɔ yi dotoxwe, dotoxwe si yi mɛ ɔ, dotoxwe ɖe biɔ n ɖɔ dotoxwe awo jɛ pharmacie. N biɔ dotoxwe, dotoxwe ka san dotoxwe awo jɛ pharmacie. Bɔ etɛ ba n ka ɖe pharmacie? Bɔ e ɖɔ xɔ atinke ɖe a na xɔ, bo nu bɔ azɔn towe na gbɔ. Ɖe fɔn wa ɖo xo kan Mawu ɖɔ etɛ ɖe mi a ɖe. Mawu ɖe mi ɖɔ hwɛn ɖe xomɛwli ɖe ɖo nukɔn bo jawe, amɔ hwɛn xomɛ na wla, xomɛwli ɔ na wa, ma yi dotoxwe, nu a yi dotoxwe a ku. Amɔ yi pharmacie. Ma nɔ gbeɖe ɖo opération nu we o. Hwɛn ɖe yi message mɔnkɔtɔn, une semaine après, xomɛwli ɔ jɛ ya do mi ji nugbo. Xomɛwli mɔnkɔtɔn nɔ ji ce kaka nu azan atɔn. Xomɛwli ya do mɛ kaka bɔ sɔ sixu jlɔ ɖo afɔ ce lɛ, sɔ si nɔ jlɔ a nɔ tɔtɔ mɔ zɔn tɔtɔ. N sɔ si nɔ ɖu nu a, n ɖo xovɛ mɔ kaka nu azan atɔn. Ɖo nɔ nɔ hɛn adɔgo ce sɔ si jlɔ le ya. Mɛ ka dɔn wɛ mi ɔ tunwun ɖɔ nu le lo ya do mi yɛ, e ka kɛ nɛ mɛ kaka jɛ finɛ ya. Bɔ gbe ɖokpo tin bɔ xwe gbe ɖe ɔ voisin ɖe wa xwe gbe. Ɖo mɛ nyi voisin ce lɛ wa bo ɖɔ nɛ mi ka na blo gbɔn din, xomɛ ya do nɛ mi ka na blo gbɔn din, xo ɖɛ kaka bɔ e glo. Bɔ wa ɖi ɖɔ voisin ce ɖi ɖɔ ɖɔ nyɛ ma ma yi dotoxwe ɖe fi ɔ. Nu ye yi dotoxwe din bo ya azɔn ce na kpɔn te. Ye na do nyɛ nu mi bɔ xomɛ na fa ma na jo mi do. Nusɔ wɛ nɛ mlɛ yi dotoxwe, Mawu ka gbɛ mi amlɔ mɛ. Nusɔ nɛ mlɛ yi dotoxwe gbɔn wanyi ɖe Mawu ɖo mi dali ɔ. Voisin ce lɛ xɔntɔn etɔn ɖokpo wa yi gɔn. Bɔ xɔntɔn nɛ gbɛ lɔ xomɛ mi ji ce bɔ e ja kpɛ sɔ dotoxwe fi ɔ, bɔ a mi ma kpɛ sɔ dotoxwe fi nɛ o. Ɖo azan mi ɖe nyavi dɔnkpɛvi ɖe fi nɛ bɔ xomɛ ya do nyavi ɔ wɛ mɔ e ɖo nyavi ɔ kpɔn ka nyavi ɔ ku ɔ nɛ. Alléluia. Bɔ hwenu e ɖo xo mɔnkɔtɔn hwenu nu e ce wa mɔ nu ɔ, nɔ a n si dotoxwe ya. Bɔ n wa ze gbeta do pharmacie ɖe xlɛ mi ɖo amlɔ ce mɛ ɔ, n wa ze kɛkɛ. Sɔ mɔ ɖo tɔtɔ n ble fɔ kaka bo ze kɛkɛ bo yi pharmacie mɔnkɔtɔn. Ɖe yi pharmacie ɔ tɔn yɛ docteur kpe nɛ docteur ɖɔ nu lele lele le wa mi esan atɔn ɖe kpɔn sɔ si nɔ jlo a ɖo tɔtɔ wɛ ɖe nugbo. Pharmacie docteur wlan amasin ɖe bo ɖɔ ma xɔ amasin le. E wlan amasin vovo ɛnɛ nu mi. Ɖe n xɔ amasin mɔnkɔtɔn nu ɔ, 10 minutes après kaka jɛ egbe sɔ xomɛ kaka egbe, ça fait cela 4 ans. 10 minutes après sɔ mɔ xomɛwli mɔnkɔtɔn. E xlɛ ɖɔ etɛ, e xlɛ ɖɔ nu mɔnkɔ mɔnkɔtɔn, e ɖɔ Mawu ma ko xlɛ nyɛ su wɛ a. C'est que nu mɔnkɔ mɔnkɔtɔn ɖo tagbakpɛ mi jɛ wutu ɔ, nyɛ hɛn na yi ku ɖo dotoxwe. E ka ɖi ɖɔ ɖe mi numɔtɔ, mɔ numɔtɔ gege ɖe gbe, bɔ e ɖo agun mɛ, amɔ ɖo xomɛsin, ɖo e gbɛ wɛn mɛ ɖe wutu, Mawu tɛ ɖɔ xo ni, e nɔ ɖɔ xo nu gbɛtɔ ɖe gbe zangbe ya. Aleluya. Ɖevo tin bɔ egbe jɛ nɔ ma ɖo kɔ ɖo agun mɛ a, mɛ ɖe nɔ yi wan nu mɛ a. Aleluya. Mi nɔ Mawu sɛn wɛ. Mɛ wanyi sɔ xwedo a, cobɔ e na yi wan nu egbe zangbe ɔ, a ɖo na ɖo kwɛ. Bɔ mɛ ɖo kwɛ nɔ yi wan na ɖo agun mɛ egbe zangbe. Nu a ɖo kwɛ bɔ a ma tɛ wa misa, e nɔ mɛ kanbiɔ ɖɔ fitɛ a ka ɖe, mi sɔ mɔ e kpɔn a le le le, bɔ e nɔ sisi do nu mɛ. Amɔ ma ɖo kwɛ ɖe gbe a, mɛ ɖe ja to a wa misa kpa ma kpɔn e kan mɛ ɖe a, nu jɛ yi to kpɔn nu ma gbo kpɔ e kan mɛ ɖe bu a. Aleluya. Nu a ma ɖo kwɛ ɖe gbe zangbe ɖo agun mɛ a, nu nu jɛ ji towe a, mɛ tin na mɔ wɛ a. A tɛ biɔ vɛ yɛya ɖo mɛ na mɔ vɛ towe ya. A tɛ ya ɖe vi tɔn mɛ na mɔ wɛ ya. Amɔ dɔkunnɔ mɛ ɖo kwɛ ɖo agun mɛ ɔ, ni ɖo vɛ din a kpɔn gbɔ to na bɛ zun wa ɖo mɛ bi nɔ yi mɛ tɔn. Est-ce que wanyi nɛ a? Mi sixu nɔ mɔnkɔtɔn mi ɖo wanyi miɖe lɛ ya. Ni nɔ mɔnkɔtɔn xlɛ wanyi kun ɖo tɛntin mitɔn o. Aleluya. E wɛ zɔn mi na mɔ ɖɔ sɛn ɖe Mawu na nyɛ kpɔkpɔ nɛ wanyi. Mi ɖo sɛn ɖo agun mɛ ɖɔ mi kun sɔ nyi bua, mi kun na wa bo, mi kun blo le o. Amɔ wanyi sɛn wanyi tɔn ni Jesu ka na mi ɔ, sɛn mɔnkɔtɔn sɔ mi mɛ ɖo egbe zangbe ya. Bɔ walɔ ɖe ayihɔn ɖiɖo wɛ, ɖe ayihɔn nɔ nyi wan nu mɛ gbɔn. Mɔ mi ɖe su mi fɔn wanyi ɖo mi ɖe gbɔn ɖo agun mɛ ɖo egbe zangbe. Nɛ mi ka si mɔ gigo Mawu tɔn gbɔn ɖo egbe zangbe. Mi ɖo agun mɛ ɖo egbe zangbe. Amɔ wanyi ɖagbe sɔ mi mɛ ɖo egbe zangbe ya. Bɔ wanyi mɔnkɔtɔn ma ɖo agun mɛ gbe ya. E wɛ zɔn bɔ wuvɛ sukpɔ ɖo agun mitɔn ɖo egbe zangbe. Ɖo wanyi sɔ ɖo agun mɛ ya. Bɔ nɛ wɛ Jesu ka si ɖe gigo tɔn xlɛ mi mɔ egbe ɖo egbe zangbe. Mi ni kɛnklɛn bo ba wanyi ɖo agun mɛ ɖo egbe zangbe. Mi tɛnkpɔn bo yi wan nu miɖe lɛ ɖo egbe zangbe. Amɔ wanyi egbe tɔn, wanyi nukunta tɔn kɛlɛ ɖo agun mɛ ɖo egbe zangbe. Wanyi dodo sɔ ɖo agun mɛ egbe zangbe ya. Egbe zan din ɔ, gbɛtɔ ɖo akpa towe din ɔ, e nɔ ɖo kwɛ si nɔ wa ɖagbe gbɛtɔ a. Ɖo tɛtu, eo. E nɔ si mɛ ya. E nɔ si mɛ ya, etɛ na blo tini ya, e nɔ si mɛ ya. Tɛ tɔn nɔ plɛ mi ya. Aleluya. Mama soko ka na yi kpɔkpɔ ɖo 1 Corinthiens mɛ 13, verset 7. E ɖɔ, l'amour excuse tout. E ɖɔ wanyi nɔ jo hwɛ nu mɛ bi, wanyi nɔ sɔ hwɛ sɔ kɛ mɛ bi ɖo nu bi mɛ. E ɖɔ l'amour excuse tout. Ɖo verset 7 mɛ, 1 Corinthiens 13, 7. Elle excuse tout. Merci. E ɖɔ wanyi nɔ sɔ hwɛ sɔ kɛ mɛ bi ɖo nu bi mɛ. Amɔ egbe zangbe din ɔ, eo na blo ni azan bi ɖe ɔ nu ɖe ɖɔ to ja se ye. Na blo ni kpo gbeɖe ya. Mɛ ne ka souffrance mɛ nɛ. Ɖe ko ɖɔ xo sɔ nyi do nu we ɔ, nu ɖe sixu do ɖa sɔ blo ni ya. Bɛ sixu nɔ vɛ mɔ kɔn ka be to gankpa mɛ. Aleluya. Bɔ eyin ɖɔ ke a na ɖɔ mi Mawu sin vi, bo na présenter Mawu sin kɔn, bo na ɖɔ mi Psaume 51 xa wɛ. A na nɔte Mawu sin kɔn ke Mawu mi na lɔgɔ bɛ ma wɛ. Ɖo etɛwutu, ɖo a nyi wan nu mɛ ya, a sɔ hwɛ sɔ kɛ ya, nu hwɛ sɔ a biɔ tagba mɛ sɔ, a na Mawu sin kɔn mɛ la xo ɖɛ, awa kula ɖo vɛ le kɔtɔ mɛ, kpo vi ce azɔn jɛ wɛ, kpo mɛ lɛ azɔn jɛ, Mawu na ɖɔ nu ɖɔ, ɖe hwɛ ma ku nublanu mɛ ɖe ya, nyɛ su da ku nublanu we ya. Ɖe a ma ɖo wanyi mɛ ɖe bo gɔ alɔ nu vɛ tɔn mɛ ya, bɔ a kpɔn nu wanyi dodo to bo jo do, nyɛ su gbɛtɔ na ku nublanu, a na kpɔn nu wanyi dodo bo na jo we do. Aleluya. E wɛ zɔn egbe ɖo agun mɛ ɔ, a na mlɔ gege mitɔn mi nɔ blo mɛ jɛ ɖo agun mɛ. Mi kɔn ba ma gɔ alɔ ma ɖo gan ɖe agun mɛ lɛ ya. Wanyi tɛ ɖo wɛ a ka ɖe ɖo egbe zangbe? E nɔ na nu ɖo agun mɛ nɔ ze kwɛ maxa maxa jo. Wamɔnɔ ka tɛntin mitɔn ɖo egbe zangbe. Bo ɖo nu ɖe na ɖu a. Ɖɔ a jɔ kwɛ ɖo egbe zangbe ya. Bɔ nɛ wɛ a ka ɖo wanyi gbɔn? Nɛ wɛ a sixu ɖɔ mi ɖo wanyi gbɔn? Egbe zan din ɔ, mi, c'est que alɔgɔ sɔ ɖe ɖo egbe zangbe ya. Bɔ mi ka ɖɔ mi ɖo wanyi ɖo Mawu mɛ. Wanyi tɛ ɖo mi ɖe ɖo egbe zangbe? Ɖe mɛ ɖe ma ɖo a, a na jo ɖo tɛtu. Ɖe nɔ do gbe nu mi ya. Aleluya. Ɖe ma do gbe nu ya, bo ɖo hudo towe, wɛ sɔ agɔ alɔ ni ya. Bɔ e xlɛ ɖɔ a ka ɖo wanyi din a. E ɖɔ sɛn ɖe na mi ɖɔ wanyi ɖe mi na ɖo mi ɖe na ɖe xlɛ mi vi ce vivian nugbo. Amɔ ɖe ma do gbe nu ya wutu ɔ, a na wa ɖagbe ni ya. E si ku ci vɛ tɔn mɛ. A se vi tɔn azɔn jɛ wɛ. Ɖe a ma yi wan ni a kɛn bi ɔ a. Aleluya. Mawu ni jo hwɛ nu mi. Egbe zan mlɔ ke yɛmɛnu sukpɔ ɖo agun mɛ. Même agun Efɛzi tɔn lɛ sɔ yɛmɛnu ɖo agun Efɛzi tɔn mɛ. E wɛ zɔn nu a kpɔn Éphésiens mɛ, Éphésiens 1 verset 15. Paul ɖo xo ɖɔ finɛ wɛ. Agun mɔnkɔtɔn yɛ mɛ n ɖo agun mɛ. Amɔ Paul tunwun a bo vɛ ɖɔ que nu jɔ ɖo walɔ etɔn mɛ sin. Éphésiens 1 verset 15. Paul ɖɔ xo ɖo finɛ. C'est pourquoi moi aussi, oui, ayant entendu parler de votre foi. Ah, e wɛ zɔn Paul ɖiɖɔ bo ɖɔ, e ɖɔ hwe e ɖo ɖiɖɔ nu agun Éphèse tɔn bo ɖɔ, e ɖɔ hwe ɖe n se ɖe mi ɖo nuɖiɖi gbɔn, bo ɖo sɛn Mawu sinsɛn wɛ, bo ɖo to sɛn Mawu wɛ ɔ, e ɖɔ hwe ɖe n se nuɖiɖi mɔnkɔtɔn mɔ kun ɖe to sise mitɔn wɛ, oui. Au Seigneur Jésus. Ah, ɖe mi ɖo nuɖiɖi nu Aklunɔ Jesu gbɔn bi xwi ɔ, oui. Et de votre charité pour tous les saints. Kpo wanyi ɖaxo ɖe mi ɖo nu e yin mɛwiwe lɛ kpo, wanyi ɖaxo ɖe mi ɖo ɖo agun ɔ mɛ ɔ, e ɖɔ hwe ɖe n se ɖiɖi mitɔn kpo wanyi ɖe mi ɖo ɖo agun ɔ mɛ kpo, oui. Je ne cesse de rendre grâce pour vous. Ah, e ɖɔ hwe ɖe n se ɖɔ mi nɔ yin Mawu sinsɛn, bɔ mi ka ɖo wanyi ɖaxo mi ɖe ɖo agun Éphèse tɔn mɛ ɔ, e ɖɔ sin hwe ɖe n se mɔnkɔtɔn, n nɔ nɔ ɖɛ xo mi ɖɔ Mawu ni hun nukun ɖagbe kpɔn mi. Ɖo etɛwutu mi ɖo sɛn wɛ, yɛmɛnu ka tɛntin mitɔn a, wangbɛmɛ ka tɛntin mitɔn a, gbe vovo tɛntin mitɔn a, kɔndokpɔ tɛntin mitɔn, wanyi ɖo tɛntin mitɔn tu ɔ, n fɔn gbesɔ gbesɔ, n nɔ ɖɛ xo sɛ ɖo agun mitɔn Éphèse tɔn hwebinu, oui. Faisant mention de vous dans mes prières. Ah, bɔ hweɖebunu ɖo ɖɛ na xo wɛ ɔ, Apocalypse 2, verset 1er. Hweɖebunu ɖo ɖɛ na xo wɛ ɔ, n nɔ mi flin ɖɛ ce lɛ mɛ ɖɔ tɛ, Mawu ni wa alɔgɔ mi, nu e sin hudo mi ɖɔ Mawu ni na mi. Paul nɔ ɖɛ xo nu agun Éphèse tɔn wɛ. Amɔ Jesu Klisti titɔn ɔ, e kpɔn agun mɔnkɔtɔn sɛdo ɔ, e mɔ ɖɔ wanyi kun na agun mɛ sɛdo. Alléluia. Paul mɔ ɖɔ wanyi ɖo agun Éphèse tɔn mɛ. Amɔ hwenu Jesu eyɛ kpɔn agun ɔ sɛdo ɔ, e mɔ ɖɔ wanyi kun ɖo finɛ o. Egbe jɛ amɔ ɖɔ ke yɛ mɛ n sukpɔ. Gbɛtɔ nɔ blo semblant ɖɔ n yi wan nu mɛ le. E ka yi wan ni a. Amɔ n ɖe e ɖo e zɔn bɔ e ɖiɖe xlɛ ɖɔ n yi wan nɛ mɛ. Mawu ɖe yi wan nɛ gbɔn n tɛ si dɔ mɛ adigba nu wɛ e ka ɖe. Alléluia. Ɖo nu ɖe a ɖo e zɔn bɔ e ɖiɖe xlɛ mi yi wan nu we. E ka yi wan tin nu we a. E wɛ zɔn Jesu ɖɔ tɛ, e ɖɔ na agun Éphèse tɔn mɔ ɖɔ tɛ, oui. Vas-y. Oui. Apocalypse 2, 1er. Écris à l'ange de l'Éphèse. Ah, e wɛ zɔn Jesu ɖɔ, wlan nu sɛ do agun Éphèse tɔn bo ɖɔ, oui. Voici ce que je dis, celui qui tient les sept étoiles dans sa main droite. Ah, wlan nu sɛ do agun Éphèse tɔn bo ɖɔ, mɛ hɛn sunvi tɛnwe lɛ ɖo aɖisi lɔ mɛ tɔn, xo ɖe mɛ ɔ ɖe ɔ ɖie, oui. Celui qui marche au milieu des sept chandeliers d'or. Ah, mɛ ɖo zɔn ɖi gbɔn gigo titɛ wɛ lɛ tɛntin wɛ ɔ, xo ɖe mɛ ɔ ɖe ɔ ɖie, oui. Je connais tes œuvres. Ah, ɖiɖe Paul ko ɖɔ gbɔn ɖo eyin Éphésiens 1:15 mɛ ɔ, e ɖɔ ɖe n se nuɖiɖi mitɔn, afɔ ɖe ɖe mi ɖe gbɔn, e vivi mi ɔ, Jesu ɖɔsu ɖɔ n tunwun azɔn ɖe wa mi ɖe lɛ, afɔ e ɖe mi ɖe gbesɔ gbesɔ lɛ ɔ, e nɔ tunwun afɔ ɖiɖe mitɔn lɛ, oui. Ton travail. E ɖɔ azɔn ɖe wa ɖe ɖo agun mɛ ɔ, n tunwun azɔn wa mi ɖe agun mɛ bi ɔ, n tunwun azɔn bi xwi. Mi fɔn bo ɖo azɔn ja wa wɛ, mi fɔn bo ɖo xo ɖɔ mɛ lɛ wɛ, mi fɔn bo ɖo ɖɛ xo mɛ lɛ, mi fɔn bo ɖo ahwan gba wɛ, mi ɖo gbigbɔzɔn lɔ kpakpa wa wɛ ɔ, e ɖɔ n tunwun azɔn mitɔn lɛ bi xwi ɖo agun wɛ, oui. Et ta persévérance. Bɔ ɖe mi ka ɖo kanviva gbɔn, nu ci kɔ nu mi a, mi ɖo azɔn azan kpo keze kpo, mi ɖo tomɛ yi wɛ, mi ɖo nu lɛ bi xwi blo wɛ ɔ, e ɖɔ n mɔ kanviva mitɔn lɛ bi xwi sɛ ɖo, oui. Je sais que tu ne peux supporter les méchants. Ah, e ɖɔ n tunwun ɖɔ a kun nɔ mɔ gbɛtɔ dida lɛ gbɔ, ye mɛ yin gbɛtɔ dida, ye mɛ ɖu aze, ye mɛ yin mɛ nyanya, bo ɖo agun mɛ lɛ ɔ, e ɖɔ n tunwun ɖɔ a kun nɔ mɔ ye gbɔ, oui. Que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres. Ah, ɖo a ko ba do mɛ lɛ bo mɔ ɖɔ mɛ lɛ tɛ nɔ blo nu mɔtɔ, alors que c'est des faux visionnaires. Mɛ lɛ tɔn vision ko jo ye do ɖo agun mɛ, bɔ e ko xɔ nu akpakpa bo ko do nukun ji. E ɖɔ mɛ lɛ ti ma ko ba do ye ma mɔ yɔ. Mɛ lɛ lɛ kun nukɔntɔ jɔ nukɔntɔ o. Mɛ lɛ lɛ si dɔn ye ɖo kpɔ bo wa azɔn xa ye a. Ɖo nukɔntɔ gbigble lɛ wɛ. Ɖo nukɔntɔ adakaxotɔ lɛ. Ɖo mɛ lɛ kɔtɔ mama lɛ kɔtɔ mama nu hɛn gbetɔ lɛ wɛ. Ba ko ba do mɛ lɛ bo mɛ lɛ lɛ yɔ. Ye kun Mawu sɛntɔ nugbo tɔn o. Ba ko ba do ko ɖe kɔ sin ye o, oui. Et qui ne le sont pas. A ko ba do ya mɔ ye kun gbɛtɔ Mawu zɔnwatɔ kpikpe o, oui. Et que tu les as trouvés menteurs. Ba mɔ ɖɔ mɛ nɔ lɛ adigbanɔ kɛ e ze Mawu sin kɔ nukɔn. Amɔ nu ɖevo xwe do e ɖe, oui. Que tu as de la persévérance, que tu as souffert à cause de mon nom. Ah, amɔ ɖe a van kan gbɔn, ɖe a jia ɖo nyikɔ ce gbɔn, jija ɖo ji mɛ, wesɛ ji mɛ, a yi gbe ɖo sunsun wɛ, a van kan, a yi gbe bo se wuvɛ alɔkpakpa ɖo nyikɔ ce wutu ɔ, n do ku nu we, e vivi mi tan, oui. Et que tu ne t'es point lassé. Sɔ mɔ e ɖo ya do nu aɖusi amiɔn, e ɖo xo gbigble otu towe gbɔn aɖusi amiɔn, e ɖɔ Mawu ɖɔ a jo hwɛɖe do a, Klisti a jo hwɛɖe do a, a kpo kanvɔ ɖo azɔn ɖe zɔn wɛ kɔn, e vivi mi, oui. Mais ce que j'ai contre toi, oui. C'est que tu as abandonné ton premier amour. Merci. Amɔ Klisti, nu ɖe vɛ mi ɖo xo towe mɛ ɖɔ tɛ, wanyi nukɔntɔn ɖe agun Efɛsu tɔn ɖo ɔ, ye sɔ ɖo wanyi a. Aleluya. E xlɛ ɖɔ ye ɖo azɔn wa wɛ, amɔ ye ka sɔ ɖo wanyi a. Aleluya. Paul ka to awɔ, Paul ka ɖɔ mi ɖɔ ɖɛ kpɔn ye tɛ tu wanyi ɖaxo tɛntin tɔn, amɔ Klisti la gasɛ ɖo ɔ, e mɔ wanyi fi kun fi tɛ ɔ, wanyi kun ɖo tɛntin tɔn ɖo egbe zangbe o. Aleluya. Mɔ egbe zangbe mi nɔ ɖiɖe xlɛ ɖɔ mi ɖo wanyi nu miɖe lɛ, alors que Mawu ka kpɔn xa mitɔn sɛ ɖo ɔ, e mɔ wanyi kun ɖo finɛ o. Aleluya. E mɔ yɛmɛnu kɛlɛ wɛ. Ye ɖo agun Efɛsu tɔn, ye ɖo azɔn wa nu Mawu wɛ. Amɔ ye ka sɔ ɖo wanyi ɖe ye ɖo gbɔn bibɛ mɛ a. Aleluya. E wɛ zɔn Mawu ɖo biɔ nyɛ kpɔ kpɔ ɖɔ mi ni kɛnklɛn. Mi mɔ nuɖe Jesu ɖɔ ɖo Apocalypse mɛ din, e ɖɔ nu towe ɖe vɛ wutu ce ɖɔ a sɔ ɖo wanyi ɖe a ɖo gbɔn bibɛ mɛ a. E xlɛ ɖɔ mɛ ma ɖo wanyi a, nu tɔn sixu nyɔ Mawu sin nukun mɛ a. E xlɛ ɖɔ agun Efɛsu tɔn ɖe Mawu ɖɔ nu etɔn ɖe vɛ wutu ce ɖɔ e sɔ ɖo wanyi a. Ɖe Mawu Klisti ka ɖɔ mɔ ye ɔ, est-ce que agun ka sɔ si mɔ nujiwu Mawu tɔn? E ɖɔ nu mitɔn e vɛ wutu ce ɔ ɖie, mi ɖo wanyi ɖe mi ɖo gbɔn bibɛ mɛ a. E xlɛ ɖɔ e ɖɔ Jesu mɔ ɖɔ wɛ ɔ, nɛ e ka sɔ si mɔ gigo Mawu tɔn gbɔn? E ɖɔ Mawu kpɔn gbɛzan towe sɛ mɔ a kun sɔ ɖo wanyi ɖe a ɖo gbɔn ɖ'ayi ɔ, nɛ e ka si wa azɔn jiawu nu we gbɔn? E ɖɔ Mawu ka kpɔn agun mitɔn mɛ sɛ do, bo mɔ wanyi kun li do ɖo agun lɔ ɖi fi ɔ, nɛ wɛ ka si wa azɔn jiawu nyɛ kpɔ gbɔn? E wɛ zɔn mi na mɔ gege mitɔn mi nɔ wa agun mɛ ɖo egbe zangbe, mi nɔ wa kpo wuvɛ kpo, mi nɔ lɛkɔ kpo wuvɛ kpo. Mi nɔ nu bla wɛ, amɔ wanyi ko ɖo mi mɛ a. Mi nɔ ɖɛ xo wɛ, wanyi ko ɖo mi mɛ a. Mi nɔ ɖo kpɔ blo nu bi xwi blo kpɔ ɖo agun mɛ, amɔ wanyi ka ɖe, nu wanyi ma ka ɖe a. Nɛ wɛ Klisti ka si ɖe gigo tɔn xlɛ gbɔn? Egbe din ɔ, même wanyi lɛ va ɖo foyer lɛ su mɛ a. Aleluya. A biɔ foyer lɛ mɛ ɔ, wanyi sɔ ɖo foyer ɖe su mɛ egbe zangbe a. E wɛ Jean ɖɔ ɖo 1 Jean 4 verset 18. Jean ɖɔ xo ɖo finɛ. La crainte n'est pas dans l'amour. Merci. C'est que, e ɖɔ, Jean ɖɔ, xɛsi ɖo wanyi mɛ a. Aleluya. Amɔ nɔ biɔ foyer lɛ mɛ egbe din, amɔ nɔ ke xɛsi ko biɔ foyer lɛ mɛ. Ɖo egbe din ɔ, nyɔnu ɖɔ, a nyɛ ka sɔ ɖeji asu ce wu a mɛ. Aleluya. Nyɛ ka sɔ ɖeji otu tɔn mɛ. Ɖo ɖ'ayi ɔ, ɖe ɖe gbɔn na ye sɔ mɔ din a mɛ. Nyɔnu ɖe ɖɔ ma sɔ ɖeji ɖo asu tɔn wu a, bo jɛ mɔ ji ɔ, amɔ ɖɔ hwenɛ na jɛ nɛ bo blo jo nugble ɔ, e sɔ si ɖɔ ɖo asu tɔn a. Hwenɛ nyɔnu ɖe ɖɔ, un sɔ ɖeji ɖo asu ce wu a mɛ, amɔ ɖɔ, nu e jɛ kɔmɔ jɛ sɔ nɔ asu tɔn. A ɖi gbɔn ya. Un sɔ ɖeji ɖo asu ce wu a mɛ. Ɖ'ayi un ɖeji asu tɔn mɛ. Papa mi ra sɔ ɖeji otu tɔn mɛ. Aleluya. Hwenɛ nyɔnu ɖɔ, un sɔ ɖeji ɖo asu ce wu a, e jɛ mɔ lɔ jɛ amɔ ɖɔ, nu ɖebu ɖe a bi blɛ e bi ɔ, e na jɛ nu hwla do asu tɔn ji. Ɖo etɛ to mɛ mi kun sɔ ɖeji otu tɔn o. Mɔ pɛpɛ sunnu ɖe ɖɔ, un ka sɔ ɖeji ɖo asi ce wu a mɛ. E jɛ mɔ lɔ ji ɔ, amɔ ɖɔ, nuɖe lɛ te sɔ ɖɔ nɔ lɔ, e sɔ ɖɔ asi tɔn nɔ se ya. Xo lɛ te sɔ nɔ asi tɔn nɔ se ya. Nuɖe lɛ te na ɖe ze hwla do mɛ ji, asi tɔn ji ɖo etɛ tu, ɖo sɔ ɖeji otu tɔn a. E ka ɖɔ, xɛsi ɖo wanyi mɛ a. E xlɛ ɖɔ, nu xɛsi ma wanyi mɛ a, bɔ xɛsi ka biɔ hwɛndo bɔ asi ɖe xɛsi na asu tɔn ji, bɔ asu lɔ ka xɛsi na asi ɔ wɛ ɔ, est-ce que wanyi sɔ finɛ a? Wanyi sɔ finɛ a? Egbɛ kpo lɔ kpɔ ma blo a, mi amɔ ke hwenɛnu gbigbɔ nɔ biɔ foyer lɛ mɛ. Awovi nɔ biɔ foyer mɛ nɔ séparer foyer mɔnkɔtɔn lɛ. Ma ni gɔ anɔ kpokpo mitɔn lɛ. Ni sɛkpɔ kpokpo mitɔn lɛ. Mi na lɛkɔ amla continuer xo lɛ nkɔtɔn. Ɖo Jesu Klisti na tɔn sin kɔn.